Kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndine Brian Banda mdzilobuno ndi nkhani zathu mwa tsatanetsatane za 7 koloko koma poyamba pa nkhanizi nayi mitu yake. Governor wakale wa banki ya Reserve Dalitso Kabambe akukanabe kuulula komwe akulowera atachoka ku chipani cha DPP. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera watiposa chedwapa amuka mdziko la Germany kukatenga thandizo la kuno kumudzi. Ndipo munkhani zina usiku uno bwalo lalikulu la milandu lipereka chigamulo pa 5 September chaka chino pa mlandu okhudza madepo a bus omwe Aleston Muli akuti ankayendetsa. Tili ndi nkhani zimenezi kuphatikizanso zina kotero kuti ngati mungathe tikhale limodzi madzulo ano. Munkhani yathu yoyamba, yemwe anali governor wa banki yaikulu ya Reserve Dalitso Kabambe akukanabe kuulula komwe akulowera pa ndale atatuluka mchipani cha Democratic Progressive. Lero Akabambe anapereka phunziro ku sukulu ya ukachenjere ya Mzuzu komwe anatambasula mfundo zomwe akuti nzakuya ndipo zingathandize kutukula chigawo cha kumpoto komanso dziko la Malawi. Sam Kalimira akusimba zambiri kuchokera mu mzinda wa Mzuzu. Akabambe amayankha funso kuchokera kwa Isaac Ziwa omwe anachokera ku mabungwe omwe aboma pa zomwe iwo akuyang'ana patsogolo lawo la ndale. Akabambe ananena kuti adalowa ndale mchaka cha 2020 kamba ka mkwiyo chifukwa choti boma limalephera kukwaniritsa maloto a Malawi omwe pano akuti akuvutika. Mu mfundo zawo zokwana zisanu ndi ziwiri zimene Akabambe anayankhula kwa ola limodzi anena kuti pakuyenera kuti pakhale kulimba mtima, kugwirizana komanso kudziwa zinthu kwa Malawi polimbana ndi mavuto omwe dziko la Malawi likumana nawo, pophatikiziraponso kulimbana ndi mchitidwe wakatangale. Komanso ndimanena kuti mukadangati kandi ku Northern Region kuno maboma mukayika pamodzi 5-6 akunowa ndiye kuti mukukamba za about 500 or 600 billion kwacha imene muyike kunoko imene ichayo ndiye kuti at regional level ikulanthauza nawo kuti tikhoza kumanga chinthu chachikulu misewu yonse imene ikafuna kumanga ma universities kama airport kandi zipatala masukulu zonse tingafuna kupangazo tingathe kupanga chifukwa ndalama imeneyo ikauti transfer ndalama zonse zingopita ku Capitol Hill. Akabambe ananso kuti dziko la Malawi silikuchita bwino pa nkhani lobwereka ndalama zomwe kuti zasanduka ngongole za mgonagona. Iwo anena kuti nthawi yakwana kuyenera kuti Amalawi pano asinthe kaganizidwe ndi kuyamba kumachita zinthu zimene zingatukule pachuma kwina kumathandiza dzikoli osamangodalira ngongole. Ndipo poyankhapo pa zomwe Akabambe anayankhula, mkulu wa bungwe la Nyika Institute Amoisi Nkandawire anati zambiri zimene Akabambe anayankhula zitha kutheka ngati dziko la Malawi lingavomere kumayendetsedwa ngati la federal. Aziwa anagwizana kwathunthu ndi Mkandawire. Khala ngati tazimvapo kale kwa ndale ambirimbiri tikumvanso kwa iwo maloto abwino kuchokera ku nkhani za chuma, koma nkhani za ndalezi sizikumveka bwinobwino kuti kodi afuna kutiuza kuti chani. Komanso tinene kuti zinthu zimene akunena ndi zabwino koma aliyense wa ndale amanena zomwezo. Mwezi watha Akabambe anachitanso mkumano umene adayankhula ndi ophunzira kuchokera ku sukulu yakachenjede ya Catholic. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera watiposa chedwapa apita mdziko la Germany komwe ati amuyitana kuti akatenge thandizo la kuno kumudzi. Achakwera amayankhula izi ku Zomba komwe amakhazikitsa nyumba zatsopano zimene ndi chipinda chowerengeramo komanso zipinda za science laboratories pa sukulu yosula aphunzitsi ya Domasi. Mtolankhani wathu mboma la Zomba ndi Johnson Malowa
ndipo walemba ripoti koma akuwerenga madzulo ano ndi Sampanda Junior. Achakwera ati mwa zina thandizoli lidzathandizira kuti boma limalize ntchito yomanga chipatala cha Domasi Community ku Zomba. Iwo atinso pa nyanja ya Malawi pabwera sitima zina zasopano zomwe boma la Germany lapereka. Pamwambowo mtsogoleri wa dziko linoyu anakhazikisanso sukulu yosula aphunzitsi za sayansi yanalikule yomwe adayimanga ku Lilongwe. Kumayambiriro Achakwera adakayenderanso chipatala cha Domasi, bwalo la zamaselo la Zomba komanso kuchezera mavenda mu mzindawu. Achakwera anauza anthu kuti azakondwera bwaloli likazatha lomwe lili khumbo la aliyense. Nduna yoona zaulimi Asam Kawale yati boma likuyika ndalama zochuluka ku ulimi pofuna kuthana ndi vuto la kusintha kwa nyengo komanso kuti chakudya chidzipezeka chaka chonse. Akawale amalankhula izi pa mkumano wa zaulimi omwe unachitikira mu mzinda wa Blantyre. Matilda Majawa ali ndi zambiri. Mkumanowu omwe udatenga masiku atatu unawunika zomwe zidachitika chaka chatha komanso zovuta zimene zinachitika mchaka chathachi, kufotokozerapo za ndondomeko zomwe zichitike mchaka chikubwerachi komanso kukambirana za ntchito yofunika kwambiri ya ulimi wa nthirira pofuna kulimbikitsa ntchito za ulimi komanso kupezeka kwa chakudya mdziko muno. Nduna yoona za ulimi Asam Kawale yanenetsa zomwe boma likuchita pofuna kuthana ndi njala pa mlingo waukulu. Unduna wa za ulimi tili ndi ntchito yoonetsetsa kuti m'Malawi muno mukhale chakudya chokwanira. Kupatula chakudya chokwanira, anthu akhalenso ndi mbewu zotakhoza kugulitsa kuti apeze ndalama kudzera ku ulimi. Koma chakudya chokwanira ndi ndalama zokwanira kuchokera ku ulimi sizingatheke tikamadalira mvula yokhayokha. Zaka zapitazi taona namondwe amene akukolola mbewu komanso ng'amba imene ikupangitsa kuti mbewu zizuma. Muchizungu tikuti climate change imene kupangitsa kuti tisakhale ndi chakudya chokwanira. Msonkhano wa pachakawu udakopa anthu osiyanasiyana okhudzidwa ndi zaulimi. Boma la Malawi ndi bungwe la Food and Agriculture Organization FAO asayinirana mgwirizano wa ndalama zokwana $53.2 million. Ndalamazi zikuyembekezeka kuthandizira ntchito yolimbana ndi zotsatira za kusintha kwa nyengo. Pa ndalamazi $1 million yachokera ku FAO, $9.4 million ku boma la Malawi ndipo $42.8 million yachokera ku Green Climate Fund GCF. McDonald Tom akuyitsatira bwino nkhaniyi, akusimba zambiri mu ripoti lomwe wawerenga mdzulo buno ndi Fale Banda. Ntchitoyi yomwe ndiyolimbana ndi zotsatira za kusintha kwa nyengo yomwe ikutchedwa Ecosystem Based Adaptation for Resilient Watersheds and Communities in Malawi EBAM igwiridwa m'maboma 11 mdziko muno omwe amakhudzidwa kwambiri ndi zotsatira za kusintha kwa nyengo. Pamwambo osayinira mgwirizanowu lachisanu mzinda wa Lilongwe, nduna ya zachuma Simplex Chichola anati ntchitoyi ithandiza kuti zinthu zachilengedwe mdziko muno zisamalidwe. Lero GCF yatipatsa ndalama over $50 million kuti ithandizire pochepetsa mavuto amene amadza ndi kusintha kwa nyengo. Ndalamazi ndi zambiri zithandizira ma district ochulukirapo. Tinenenso pano kuti zithandiziranso kuti ulimi uziyenda bwino mdziko muno. Mkulu wa bungwe la FAO mdziko muno Ajishen Shane anati bungwe lawo lilimbikira pa ntchito yothandiza dziko lino kukwaniritsa zolinga zake zomwe zili mndondomeko ya chitukuko ya Malawi 2063. Ntchito yomwe boma lasayinirayi igwiridwa m'maboma adedza, Zomba, Mangochi, Cholo, Neno, Mwanza, Nsanje, Nkatabe, Rumphi, Kalonga ndi Chitipa. Oweruza milandu ku bwalo lalikulu a Violet Chipao akuyembekezeka kudzapereka chigamulo chake pa 5 Septemba chaka chino pa mlandu okhudza malo oyima mabasi m'mizinda ya mdziko muno. Uwu ndi mlandu omwe ochita malonda a Leston Muli
akuaganizira kuti adapeza madepo a basiwa ku Blantyre, Lilongwe ndi Mzuzu mosatsata ndondomeko zoyenera. Athabo Chaka Kanyurenda ndi mulangizi wamkulu wa boma pa nkhani za malamulo ndipo analankhula motere ndi mtolankhani wathu Rebecca Chimjeka. Ifeyo mine temporatu nena kuti kantu mine analamulira kuti abwerere ku boma apitire kukhale wa boma komanso ndalama zimene akhala akutengako ku ma passport zone panopo nkhani mabiliyoni kuyambira 2008 kuzafika 2022 zipite ku boma. Chinanso chonena kuti ndalama zimene amene kuti alipirewo angazaulere amangoti ngazaulere kulandira ndalama kuyika mthumba iyo osapereka china chonse ngati katundu wawo ndiyeno zimene zikuchokera kuti aperekeso kuboma zikaperekedwa kuboma ndiye kuti zikhala kuti zigwisa ntchito za boma kazipita kuchipatala kazipita ku masukulu osati kuti zipite kumudzi ndi zimene tikufuna kunena kuti panopo aboma akakhala apanga manage atenga kuti ndalama toto tenga kuti mugwirisire ntchito kaya tina tipita ka ku masukulu kaya tipita kuchipatala kagula mankhwala china chilichonse zimene boma limafuna kuti tipange ndalama. Ndipo a John Kalampa ndi omwe akuyimira amuli pa mulandu. Lelo tinabwera kuti tizanene kumaliza mmene maumboni athu anayendera malamulo athu mmene tiwamvesesera kuti amayendera ndiponso kuzafotokoza kuti kesi ilipati nkumadikira ni chigamulo chafuti. Omwe akuyimira mulandu mneneri Shepherd Bushiri ndi mkazi wake Mere ati akufuna zonse zokhudza kumva mulanduwu zithe pofika pachiwiri sabata lamawa. Uwu ndi mulandu omwe awiriwa akufunidwa mdziko la South Africa powaganizira kuti ali kumeneko ankazembetsa ndalama mwa zina. Maloya awo akuganiza kuti kutalikitsa kumva mulanduwu kukuchititsa kuti oganiziridwawa awononge ndalama zambiri. Awapona Kita ndi mmodzi mwa maloya a Bushiri ndipo anayankhula motere ndi Rebecca Chimjeka. Ndiye kwa lero I think timaonesa ma video kusonyeza kuti zinthu zimene zochitika ku South Africa even yeye pamene amabwera ku Malawi kunoko he came out in the open pa TV kusonyeza zifukwa zimene wathawira ku South Africa zifukwa zoti South Africa ako sakalandirako fair trial. Ndiye ngati court ndi umboni otero kuti salandira fair trial ku South Africa I think tinaonesa kuti pali zinthu ngati chipembedzo chake ECG panali anthu oti amadana naye chifukwa cha mmene amalalikira kuchalichi kwake zinthu za nationality xenophobia. I think munaona video ya zokhuza xenophobia session 6 kumakamba zinthu zimene nazo fair trial. Ndiye tisema njama court kuti ikaonekera zimene zozo pali guarantee yoti akalandira fair trial ku South Africa. Koma oyimira mbali ya boma dziko ndi anthu malunda wati ndizosatheka kuti amalizitse zonse masiku ochepa ndipo wati akufuna masiku 60 kuti alembe komanso kuomba mkota nkhaniyi. Bwino takankhandime takankhako ndithu munga mukudziwira tikuyeneka kumaliza pa 23 tikuona ngati zitheka komanso maona kumapeto kuja tinapempha bwalo kuti atiganizirebe kuti ngati kungavute tizafike mpaka tsiku lachitatu avomera kuti zimenezo zioneka koma ndithu avomereza kuti ndizotheka. Mulandu upitirira sabata yamawa. Konsolo ya mzinda wa Lilongwe yavomereza kuti ikulephera kugwira ntchito yosamala zinyalala moyenera mu mzindawu kamba kavuto la kusowa kwa zipangizo zogwirira ntchitoyi. Mlangizi wa zaukhondo ku konsoloyi a Benson Chidaumba wanena izi pachisanu pomwe bungwe la Clean Cities Project limasesa mu mzindawu. Brenda Kayo adakasesa nawo. Achidaumba anati kusowekera kwa zipangizo zotayamo zinyalala zikusokoneza ntchito ya ukhondo mu mzinda wa Lilongwe. Iwo anati konsoloyi kufunika pafupifupi zipangizo zonyamulira zinyalala 37 zomwe chimodzi mwa zipangizo zamayenera kugula pa mtengo wokwana 6 miliyoni kotero kuti iwo anati konsolo payokha singakwanitse kugula zipangizozi. Tili ndi mavuto a kuchepa kwa zida zogwira ntchito ku Lilongwe City Council. Komano ndimafuna ndisimikizire pano kuna kuti ndi kubwera kwa azizathu mapartners osiyanasiyana amene akutithandizira ntchito imeneyi
ena ayamba kale kuonesa effort yotithandizira zida zimenezi mabini moti tinena pano misika ina ndi ina ayika kale mabini amenewa oti anthu azitayamo zinyalala. Ifenso ngati office patokha tikuyesetsa kuonera kuti tikuthamangizana ndi office ya procurement amene amatithandizira kugula mabiniwa ziwiya zogwirira ntchitozo kuti atigulire mwasangasanga kuti zikhale pa ground tikatugwira. Ndipo mkulu woona za ukhondo ku bungwe la Clean Cities Project Martin Manyonzo anati bungwe lawo ndilokonzeka kugwira ntchito ndi makhonsolo onse m'dziko muno poonetsetsa kuti mu mzinda mukumakhala mwa ukhondo. Tifuna tipitirize kugwira ntchito ndi City Council ndi mabungwe ena pakuti tikudziwa kuti City Council ilibe ndi kuthekera kochita bwino kuposa amene kuchitira. Mwachitsanzo lero limene timacheza ndi anthu mtaunimo tapambira kudandaula kuti infrastructure kapena mabini ndi zina zosiyana zonse athandizire azika muzinyalalazo sizikupezeka. So tigwira nawo ntchito kuti mwina kutheka kupeza ndrama kwa mapatena zena zonsezo zikhalemo kuti anthu asipechonamizira. Bungwe linagwira ntchito yosesa misewu ya mzinda mwa Lilongwe kuyambira pa Lilongwe Community Ground kudutsa ku Malangalanga mpaka ukafika ku Lilongwe Community Hall. Mukuonera nkhani mwa tsatane kukufikani madzulo ano kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times. Tindi nkhani zina zambiri bwino lino. Zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za Bantle zimabwera m'mitundu inayi: black, blue, red ndi green. Ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za Bantle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre 0888 107 261. Lilongwe 0886 074 737. Bantle, buy original, avoid counterfeit. Bantle, write miles with a smile. Popitani nkhani zathu madzulo ano, sukulu ya ukachenjede ya ulimi ndi chilengedwe ya Luwana yadzipereka kuthandiza dziko lino kukwaniritsa masomphenya a Malawi 2063. Kwa pampando wa konsolo ya Luwana, Profesa Zachary Kasomekera, na amene wanena izi mu Lilongwe pa mwambo wopereka ma certificate, ma diploma ndi ma degree kwa ophunzira omwe amaliza maphunziro awo pa sukuluyi. Kumeneku kudapita mtolankhani wathu McDonald Tom. Akasomekera ati Luwana ipitirira kugwira ntchito ndi boma polimbikitsa mfundo zomwe zili mu Malawi 2063, zomwe imodzi mwa izo ndi kulimbikitsa ulimi. Iwo ati sukulu ya ukachenjede ipitiriza kulumikizana ndi magulu oyenera pothana ndi zinthu zonse zomwe zingasokoneze kukwaniritsa zolinga pa nkhani ya ulimi. Pafunika tikhale ngati tikugwirizana chifukwa kuno ku Luwana tili ndi akatswiri amene ali ndi ukadaulo wa zinthu zosiyanasiyana. Komanso akatswiri ena atopezeka ma university mwenamo ngati ku Mubasi, ku Masti, ku Mzuni, ku Unima, ku Ruhetsi. Yepo funika university yonse ikhale ndi munthu amene azikhala ngati azilankhulana ndi anzake kuti mgwirizano ochokera ku ma university, ku boma komanso ku private sector ikhalepo kuti 2063. Nduna za maphunziro amadalitso Kambawo Awilima alimbikitsa anthu omwe amaliza maphunzirowa kuti adziwe mfundo zonse zomwe zili mu ndondomeko ya chitukukoyi. Mayiko ambiri pano pamakamaka muno ku Africa komanso kuno ku Malawi tikumakamba zonena kuti tikufunika tikhale ndi chakudya chokwanira. Zimene zija zichitika tikakhala ndi ophunzira ochoka ku sukulu ngati ino amene akathandizire kuti zichitike. Tili ndi ma graduates amene akathandizire kuti tikhoza kukalima mwamakono kugwiritsa ntchito kani matractor komanso ena achoka kuno amene akakhale alangizi kumene othandizira kuti ulimi wathu ukakhale waphindu. Dorothy Luwe, mmodzi mwa ophunzira amene alandira certificate ya zamaphunziro, ati zomwe aphunzira pa sukuluyi zidzathandiza kukhala mphunzitsi wabwino pa maphunziro a sayansi. Mbuyo kulitu timaphunzitsa
tikapeza ngati za audit system timangotenga mmene anzathu amaphunzitsira, koma mmene taphunzitsidwira apapa makamaka we are focusing kwa ana learner centered. Taphunzira kwambiri kuti anawo timaina kuti tizapanga involve kwambiri. ophunzira 745 ndi omwe alandira masatifiketi, madiploma ndi madigiri. mabishopu a chikatolika a maiko a Malawi, Zambia ndi Zimbabwe akhazikitsa bungwe la mabishop a maiko atatuwa. bungwe ili likutchedwa Association of Catholic Bishops Conferences of Malawi, Zambia and Zimbabwe. mabishopuwa auza atolankhani kuti bungwe latsopanoli lithandiza kuchepetsa mavuto ena m'maikowa monga a zamaphunziro ndi zaumoyo. Pemphero Malimba ali ndi ripoti limene akuwerenga madzulo ano ndi Brenda Khayo. mtsogoleri wa Episcopal Conference of Malawi Archbishop George Desmond Tambala watsindika kuti bungweli lidzithandiza polimbikitsa umodzi pakati pa mabishopu kuti mavuto omwe alipo kumbali monga ya maphunziro komanso umoyo athetsedwe. Atambala anati likulu la mpingoli likuyembekezereka kukakhala mdziko la Zambia. umphawi wa njira zosiyanasiyana, umphawi wa zauzimu komanso umphawi wa thupi la anthu akuvutika. ndiye taona madera ngati maphunziro, umoyo kuti umphawi umene ulipo. ndiye tikufuna kuti tilimbane ndi zimenezi podzera mudongosolo limene tikhazikitse tsopano. wapa mpando wa bungwe la Association of Women Religious in Malawi a Jennifer Selemani omwe anatengapo mbali pa msonkhanowu ati bungwe lawo ndilodzipereka kuthandizira mabishopuwa popititsa patsogolo ntchito ya mpingowu. pa mfundo zimene zamangidwa pano ndizonena kuti tigwira limodzi ntchito ndi mabishops athu makamaka kumbali ya pastoral work, mwachitsanzo kulimbikitsa achinyamata kuti asabwerere pambuyo. Pamene masiku ano tikuona kuti achinyamata ambiri akumasiya Chikhristu kumakalowa matchalichi ena. msonkhano wa mabishopu unabweretsa pamodzi mabishopu pafupifupi 30 ochokera ku Malawi, Zambia ndi Zimbabwe. Nkhani imeneyi yochokera ku mpingo wa Katolika tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu mwa tsatanetsatane mdzulo buno. Koma tisadasiyane na insomiti yake. Governor wakale wa banki ya Reserve Adalitso Kabambe akukanabe kuulula komwe akulowera atachoka ku chipani cha DPP. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati posachedwapa alowera mdziko la Germany kukatenga thandizo. Ndipo mu nkhani zina madzulo ano bwalo lalikulu la milandu lipereka chigamulo pa 5 September chaka chino pa mlandu okhudza madepo a basi omwe Aleston Muli akuti ankayendetsa. Nkhani zathu mwa tsatanetsatane madzulo ano ndi zomwezi, ndipo ndimakupatsirani nkhani izi ndine Brian Banda. Usiku wabwino.